Hello paralok, yow u pynyoo i phi u lai dei kjat myntu. Nei toh sngi 1 tarik, tæ kwah u lai chnong, yow u lai cha chaitai. Tæ guess katæ katnu je khana phi tæ ka lai kjat. Pait. Katæ toh chi 5 waje katæ, hanpia poi tlang 5 waje dang dum ha. Tæ yow pynyoo i phi myntu lai kjat, wa toh wa kwah hi u lai kjat. Tæ plus wa sa ong ki em kari roh 1 tarik. Tæ nga kwah u spend time chini 3 tarik, ka chi 31. Tæ 1 tarik kan tæ kwah u lai cha chnong. Tæ sa ong ki em kari, tæ mu toh lang roh kam kwah u, mu kam em kari, tæ yow lai noh dei kjat, tæ yow i pait yan mo. Kamon dei lai kjat myntu. Hui. Tæ paralok pait katæ san sting. Heini tu madan Slaroh. Tæ katu lai o. Wow. Kamon katæ lai kjat myntu. Pait in phi mo. Tæ paralok kam da yoo phi heini lad college tæ. Na heini chi ko. Ai kjat. Pait. Khajak khajak phi yoo phi. Lumphrang. Tu lai wiang pait. Da sting. Ki ngait tæ ngait, ki ngait tæ dam. Tæ paralok da poi, la ya Mihmyntdu. Poi sumer itu. Phet step mat chiram jo phet de. Hei jingskhet chi pha tangwa. Karto wa em ni lo kam ni. Ka video em area kam bo e tu por la Shillong. Pynyoo phi tak tak e. Ngai jan chaniah phi nga. Ka proof da em hi. Ka tu tak tak na yoo phi, dot phi da ka. Phet mo. Pyrchang phet step. Wow. Phet step. Kwak. Oh. Mareh step. Ni lad lai bypass. Sumer. Lai ya. Da poi heini ha Lad Nangbah. Lad Nangbah. Wow. Pait tu. Ngai jan suk a phi pait to e da ka. Dua video. He, to. Kajak kajak ma. Poi heini ha lad u lai chapak i long. Pait. Ka sñiaw le da. Du yong lo hi. Pait tu. Em thap em mo. Em gra. Tæ paidbah da poi heini ha Hospital Ialong. Hospital Ialong ho chot de wa. Le gra lo. Tu pait. La kam u sleh phniang. La kam u sleh phniang u toh wa bom ra ni ro. Hei jingskhiat katæ toh du sngi bha ko neibhah i leh. Kam ong phi san steng mi o, san je khaw. Tæ katæ chi duna ñiaw. Tang katæ leh em ni u ruh mynjiar. Tæ dang lyngngoh bha ka pait. Ym yoh phi chi bha ka. Ma toh por yor tæ da ka sngi kylliang. Ma toh por tlang tæ dang ngaiñ. Pait. Tu dukan situ. Tæ paralok, kumno phi tæ por wa booh sa toh so, tæ por la kjat ym chwa, tang mem leh video. Tæ heini sa chem poisa. Tu chem ka poisa 500. Ne tæ ka poisa mem ko. Ngi por ka pait leh. Tæ paralok ne leh han pia chem hi, pait ni tika. Ado to. At least tang man so chem. Ai kam tu leh. Tu tam chem ah. Wa, 1 tyngka tam ah. Nto surong ka. Ka tu leh, wei sanar. Rap teng ka chem. Da poi toll gate. Gate. Light ra tæ. Nto poi. Da poi Lad Pasyih. Ha Lad Pasyih em tæ pait. Tu. Sak. Oh. Wingke na liwan na mo. Tæ pait da. Kam ong phi da chi ha tæ ñiaw steng. Tæ. Tang rang lo pait. Poi center Pharmer. Pait tu. Da jan da phra jel dang lo eh. Tæ lai kjat. Wow, mareh chwa chi lau. Chwa u yoh sngi. Chwa u yoh sngi. Mareh step. Paralok sñiaw phi sama ut tæ tawar. Da poi Lad Thadmuthlong. Suwak. Da poi biang Lad Muthlong hi. Kani hawa katne haning. Toh sñiawthooh phi tæ. Le ong ha Lad Muthlong biang, tane haning. Kani hawa mo. Tu. Jan poi Changpung. Sa khajak donhi poi Changpung. Sa khajak. Tæ paralok da poi Changpung. Pait ni keiñ ni. Ha Changpung. Changpung. Yang pynyoh rkha phi mo. Tip dang em mo rkha em mo. Yo de yo. Chana o. Chana pait ba. Tæ yang chok pynyoh phi khajak khajak eh. Yo. Mla edit ka, mtoh mla edit, saja phi pait manda bun re. Ya pynyoh phi jak khajak eh. Changpung. Eh, boy. Ma, Happy New Year. Dani lai o, pait ba. Hadini. Tæ paralok da poi hini ha yung u local MLA yong i, u ma Coming Ymbon. Pait tu yung u. Poi hini tæ. Pynyoh phi tai madan stai mo, em tai madan. Futsal. Tai stai pait. Yoh phi katne bun ha madan kat chu em le. Tæ pait biang itu yung. Sak ni stu. He ha compound yong numa. Tu sak no lai no. Wak. Ngi a ta lai kjat nai handa. Handa jooh mlien nga lai le. Wa toh kani ym em de jooh phet step haroh i phi. Tæ rap tlot ka met. Tæ lai phi ymtoh okay mo. Kiwa jooh ya uñ ya lai ka na sñiawthooh phi ka. Tu chong thiah sngi na tæ boi. Sñiawthooh i ka le kiwa jooh yoh chong kari. Paidbah da poi ni ha pyrdi chnong Shangpung. Hani ha yu mane tu. Pait. Pait yu ma chit kata ka. Lai luti. Mi chit ha, pait thnga. Shangpung nang ka ter chat ka sarwa. Chem ka che. Madan sai. Madan Trekhim. Rasa. Katu u pait phi kani surok naduh Shangpung cha chnong yong i. Ter ter wa dang sih ko. Pait nang kamni eh. Nang kamo dep siang pem dep chna kia. Paralok da poi heini ha Yingkeiñ Khliehriangna. Pait heini. Chibhah dang lip heitu pem dep kia. Yoh phi mo em u. Sak. Pait tai bru sta sa that ke. Besa pait. Tu stu layan. Tæ lok ste rang khi ki. Tu stu khu u ku cha. Pyrdi kini ki ong bai ki poh chnong yong Shangpung mo. Tu stu. Tak. Tæ katu lai noh paralok. Yow pait phi du poi. Da jan hi ka test ka jak eh. Dep Khliehriangna. Dep Khliehriangna, poi sa Ladmkrem tæ poi sa chnong i. Ayo ni Khliehriangna. Tæ paidbah ha pyrdi u ngiah tæ chem noh ya tu ka kari u chat tæ sñiaw da wiar u ngiah ro. Chawi chawi chnong tæ da chong chit bha ki sterik ka mo phi ne. Tæ paidbah bai ni u thoh ki. 5000. Tip chna phi ma, chna phi ma. Chna hajan. 5400 kilometer. Skat tæ kilometer u lai yo. Tæ poi cha chnong yo. Tæ to, sa sbet spor eh. Wut, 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 wut. Lai yo. Tæ paralok katæ da poi heini ha Ladmukrem. Heini toh cha chnong Mukrem katu lai stu. Tæ heini na poi an liang wah u lai cha chnong i. Ta jan bha tæ. Ta yang ma. Chibet spor. Pait yoh phi bas sa ka dai ka thaw thung kba stai. Ka view point mo. Oh, pangat ko. Han kat tæ chet le. Thaw chini na de. Pake pem dep surok, man dep pathan da. Tip top. Pait. Tai stai chat wian chi chnong. Tæ paidbah ha pyrdi u raw. Kau phah blai yoh um hini. Jai na pait. Da yoh um katæ sñiaw kamwa da rap. Yoh bor choh choh. Nga jan mem um li tlang han pia em ithe. Yoh phi le pho anong. Pum, pum na siwan kari. Pait tu. Ha. Sa khajak eh. Sa 2000 kilometer eh poi jan. Anta da sa. Poi Mannar. Thaw bam ja paidbah hani thaw. Paidbah pyngat hani thaw ap tæ sem ut ki mo. Ski kiaw na sñiaw phi. Tæ chini dang bun sem ha. Tang wi le ym yoh o ut eh. Ha. Tæ paralok sa kawi keiñ chami. Chini surok dang em ko rim dang rap miat ko. Pait. Tu tu. Da poi chnong he. Kani yingkeiñ, yong Pha-ai ong ki ka. Khut i ka chini. Yingkeiñ Pha-ai, yow pynyoo phi ka um le em he. Ap ut ha ko. Laneiñ. Tæ. Chawa. Pait tu. Ta. Tæ yang, sa chibet spor poi, da poi, da poi chnong. Da poi ha Lad Maska. Tu lai Lad Byrwai. Kani lai chnong. Da poi chnong ha paidbah. Tai tai madan bol. Da poi chnong o. Sak. Tæ paralok da poi hani ha madan bol. Hani tu dat bol i ka mo phi ki pait ya tu video yong tu ma wa khwai dakha. Tæ khublei chibun kani video da kut ko. I cham ne ka next vlog kan yow lai bam doh ne. Tæ khublei chibun pynlut por phi. Han la jrong ni video le ile ba patban tam ye patban. Tæ to khublei chibun.